Father Eloy Dizon Jr., Robert Calma, Ana Francesca Calma, Arnel Baluyot. Ordained anniversary, Father Ricarti Macalino. Speedy recovery da di Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, Lourdes Nucup, at Rachel Antan. Special intention, Agnes Dulay. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Luisa, Luz, Leonardo, Mercedes, Severino, Aleli, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Erwin, death anniversary, Benvenido, death anniversary, Leonardo, death anniversary, Artrid Jr., Santiago, Anatonia, Teresita, at Ruben. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu ngeni, da ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik lalalu king Dios, pangilagan ning makarapat, nanumang bage a makatakit, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik lalalu king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Ba tang bebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan anting mikakapatad, aminan tala pamu't pagsisyan ding agawa tamung kasalanan, anyaran ta pa ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang babie sala ning ugtung aldo, karing makapadurut king dalundum, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban ausan mung sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mangapmu karing sablang mangayap a bage, karing taung tutupad king kekang kaburian, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, lawan mu ing kekaming kaynan, at ipabal mu sana kekaming saup mu kapamilatan ning malugud mung upaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu yang magsalita, nung tuknang na kayung manggipit, madabusu, at magsalitang e mayap. Nung munye kayung pamangan karing danupan, at saupan ding atyu king pamangailangan, kanita ing dalumdum a makapadurut kekayu, mialilan king sala ning kaugtuan aldo. At manatili kung matnube kekayu, at kapuan da kayu king sablang mayap a bage. Pasikanan da kayu at dinan mayap a pamikakatawan. Mangari kayu karing tanaman king mulahan a parating madidilig at anting batis a e kakati. Darinan da ring memalenyu ing mesira king minunang panaun. Italakad da lang palsibayu ring matuang pundasyun na ning syudad. Maging pikabaluan kayu anting taung miglarin karing pader at karing mesirang tuknangan. Nung kilalanan yeng sagradu ing aldo Sabat, at nung tuknangan yung panintunan ing sarili yung kapakanan king aldo iti. Nung pakamalan ye ing kanakung banal a aldo, at nung galangan ye king kapamilatan ning e yu pamaglakbe, pamagobra, o king pamakipagkwentung alang kapupuntalan. Kanita manakit kayung tula a bunga na ning kekayung pamanyuyu kanaku. Gawan da kayung taung kalang-alangnan king mabilug a yatu. Maging tula ye ing bansa ing binye ku king makatua yung i Jacob. Aku ing Ginu, ya ing magsalita. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ituru me kaku ing kekang dalan, O Ginu, ban maging tapat ku arapan mu. Ituru me kaku ing kekang dalan, O Ginu, ban maging tapat ku arapan mu. Pakiramdaman mu ku, O Ginu, at pakibatan mu ku, uling atyu ku king kakaluluan ampong kalipitan. Ining bie ku keka sanang ingatan, uling keka tapat na ku man. Iligtas mu ku, uling aku ing kekang talasuyu, at keka manalig ku. Ituru me kaku ing kekang dalan, O Ginu, ban maging tapat ku arapan mu. Ika ing kakung Dios, inya malunus ka sa kaku. Patitingapun, ika ing kakung ausan. Paligayan me, Ginu, ining talasuyu mu. Uling kakung panalangin, keka ipayabut ku. Ituru me kaku ing kekang dalan, O Ginu, ban maging tapat ku arapan mu. Uling maganaka ka at mapamatawad, O Ginu, karing sablang mamaus keka, mitmu kang lugud. Ginu, kakung dalangin, keka sanang pakiramdaman, ing kakung panalangin, keka sanang tingiran. Ituru me kaku ing kekang dalan, O Ginu, ban maging tapat ku arapan mu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Yan keka, Kristong Jesus, a Ginu mi, ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi, ligaya't kapurian keka. Ituknang yu na ing sablang e mayap a dapat yu. Magbayu na kayu isip at pusu. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linwal i Jesus at ikit ne ing metung a talapanyingil buis a milagwan Levi. Makalukluk ya king opisina na. Nganang Jesus kaya, "Tuki ka kanaku." Tinalakad ya i Levi, likuan ne ing sabla at tinuki ya kang Jesus. At pigtawan neng maragul Levi i Jesus king bale na. Dakal lang talapanyingil buis at aliwa pang tau ding kasulu ra. Bubulung la ring mapilan a Pariseo at talaturu ning kautusan at ngarang mengutang karing alagad na, "Bakit makipangan kayu at makipaninum karing talapanyingil buis at palpikasala?" Nganang mekibat Jesus karela, "E re kailangan ding taung alang sakit ing doktor, nune ding taung masakit ilang mangailangan king doktor. E ku dinatang ban ausan ku lang sumisi ring banal, nune ring makasalanan. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Gandang morning. Good morning po. Meron po akong isang naging kaibigan, iti matagal nang nangyari, na mga early 2000. Minsan po'y niyaya akong mag-snacks na dahil masaya raw siya. Na, at sa snacks po, kinuwento niya kung bakit siya masaya. Na, sabi niya sa akin, "Among," sabi niya, "ang sarap pala ng pakiramdam na ang tagal mong nakakapit sa isang bagay. Tapos, binitawan mo na. Na, ang sarap pala ng pakiramdam," sabi niya. Na, yung para bagang ang tagal mong nakakapit, tapos nangangawit ka na, ayaw mo pa ring bumitiw. Pero nung bitawan mo, parang na-relax ang buong katawan. Na, yung kaginhawaan. At ang tinutukoy ko, Among, sabi niya, "Na-let go ko na rin po ang aking BF," sabi. "Na-let go ko." Kasi broken-hearted siya noon, nung mga unang, bago nangyari yon, na laging umiiyak. Pero hindi po ba, the best way talaga para maibsan sa mga ganyan, eh, to let go, di ba? Na, at yun nga, ang sinabi niya sa akin na ang sarap ng pakiramdam ng bumitaw na, na kasi naging malaya. Mas naginhawahan siya nung ni-let go niya yung kanyang BF na kaysa sa lagi siyang umiiyak, laging iniisip. Pero ni-let go, mas naging maginhawa ang pakiramdam niya, no? Ito pong ating ebanghelyo, ito rin ang aking parang nakikitang naging pakiramdam ni Levi. Ito rin po si Mateo, no? Levi or Mateo. No? Kasi nung tawagan siya ng Panginoon na, "Tara, sumunod ka sa akin," sabi niya, "Sama ka sa akin." Habang nasa opisina niya, si Levi naman, eh, kaagad-agad iniwanan ang kanyang opisina at sumama, sumunod kay Jesus. At alam niyo, si Levi, si Mateo, ay isang tax collector. At marahil, eh, kapit na kapit siya sa kanyang buhay bilang isang tax collector. At siyempre, ang mga tax collectors nung panahon ng Panginoon, eh, tinuturing na mga makasalanan. At alam ni Mateo, itong si Levi, ang maruming buhay niya. Kaya marahil, eh, hirap na hirap din siyang kumakapit sa maruming klase ng buhay. Pero nung tawagan siya ng Panginoon at sumama sa Panginoon, para bagang ito na, na ni-let go niya ang buhay na makasalanan. Tinalikuran ang buhay na pandaraya at sumama sa Panginoon. Kaya ano pong nangyari sa susunod na pangyayari dito? Eto, pigtawa neng maragul Levi i Jesus king bale na. Ano, parang nag-celebrate. Nag-celebrate si Levi sa nangyari sa kanyang buhay. Sa biglang pagbabago sa kanyang buhay. Ngayon, eh, nakapag-let go na siya sa buhay na baluktot, sa buhay na pandaraya. At sa pagtalikod sa buhay na pandaraya, sa pagbitaw sa buhay na makasalanan, siya namang kanyang pagkapit, pagharap sa Panginoon. At ito nga po ang sinasabi sa atin ngayon ni Mateo at ng Ebanghelyo. Sa panahon ng Kwaresma, inanyayahan tayong bitawan ang anumang makasalanan nating pamumuhay, talikuran ang anumang baluktot na ating ginagawa. At sa Panginoon tayo humarap, sa Panginoon tayo kumapit. Tulad ni Levi, tulad ng kaibigan ko, sa pagbitaw natin sa mga bagay na makasalanan at makamundo, siya naman ang kaginhawaan nating maradama, na pag ito'y ating mga binitawan, at mas magiging payapa sa ating pagharap at pagkapit sa Panginoon. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pay nating mga kahilingan, tayong lahat na inanyayahan ni Levi na bitawan ang anumang kinakapitan nating makamundong bagay, at sa Panginoon tayo lahat e humawak at kumapit. Sabihin natin, Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Ibat king Lunis anggang Sabadu, Ginu, ing balayan mung Kristiano, magobra ya at alas alang oras pamisip keka. King kekang banal a aldo, maging tapat la sanang muntang miyabe-yabe king kekang bale, ban magsaya arapan mu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Balang Domingo, Ginu, ing tau, gagamitan no ring 8,640 minutu, ban migaganaka tungkul karing miyayaliwang bage makayatu. Dapot king kekang banal a aldo, alus e na la manakit 60 minutu, ban pagmusisyan yu ing karelang makabanuang kaligtasan. Saupan mu sanang mitulid king karelang panalawe, king ulaga ning misa neng Domingo, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Ginu, mamayad keng buis para king sabla, at iti karanayuan. Dapat potang tungkul king buis para keka, O Ginu, mamirait kami, at gagamit meyaliwang pamagmatulid, ban aiwasan ing sikapulung mangaintulid keka. Ipaintindi mu sa kekami nung nu anti dagul ing mali mi, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Akua mi sanang atalastas, O Ginu, king ing aldo ning Ginu, e ya metung a aldo a nung nu malungkut ing sabla, nune metung yang aldo ning pamagsaya, ing aldo ning pamagmasusi para king pamanyubli nang mebie Jesus ibat king kamatayan, at ning pamaitas na king bie alang angga, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mabiasa ke sanang makiramdam keka. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ing kekang Sabat, ala yang angga. At ausan mu keng magtamasa kaniti kambe mu, manggaman kapilan. Ike sanang keti king yatu, masaya mi yang pagmasusyan ing banal mung aldo, ban keta misan a panaun magtamasa ke king alang angga mung Sabat. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sa reting kekaming ain ning sakripisyu at pamakikasundu. Ikabus da ke sana king kasalanan at saupan mu ne malugud a kasuyuan keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing maula nang panaun ing grasya, ya ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dinan mu keng sikanan, ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming ilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatas la king e mapupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ikang Talapagligtas, Ikang Talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, la na i Gerardo at Sister Mary Rosary, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at miyubug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Iti ya ing panaun. Kareng pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangatyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamat mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mi ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mipasiknangan kami kapamilatan ning tinape ning bie a ipagkalub mu kekami. Mananu na sanang iting misteryong pagmasusyan mi, saupan na keng miras king alang anggang bie kayabe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Pusanan meng krus, tuki ka kanaku. Pusanan meng krus, maglakad lulub ku. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku, arapat ali mu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku, arapat ali mu. Kuaresma, panaun ne ning grasya. Kuaresma, nyang ika pepailasa. Lawan mu gulut mu, tuki bisa ku. Saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. Lawan mu gulut mu, tuki bisa ku. Saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan, magandang araw. Marami pong salamat. Thank you.